Guten Morgen, liebe Bewohner. An häerzlech wëllkomm alleguer, déi haut de Moien sou fréi opgesta sinn a mat eis d'Opléisung vum Chrëschtdagsevent man. Jo, dann wënschen ech iech alleguer och e schéine Chrëschtdag a schéi Feierdeeg lo. Hunn ech jo och gëschter gemeet, mee bon, haut gesi mer eis halt wéi gesot zréck. Es ist Freitag, der 25. Dezember 2020, 10.41 Uhr, hier auf Starlane. Jo, haut gëtt kee groussen, groussen Stream, mee et gëtt awer ugeknüpft un de Spielzeugtag, souguer vu Melinda aus. Dat ass schéi ze gesinn. Habt ihr gestern am Spielzeugtag auch alle das bekommen, was ihr euch gewünscht hattet? Ich bin extra lange aufgeblieben, um auf den Weihnachtsmann zu warten, aber dann bin ich wohl eingenickt. Morgen wird der Tannenbaum auf dem Festplatz abgebaut, also macht lieber noch schnell ein Foto. Jo, dat maache mer. Weiter mit den Neuesten von heute. Heute haben wir Besucher auf dem Campingplatz. Salut Ben! Ah, an jo, wéi ass et bei iech, wann dir Chrëschtbeemchen do hat? Also mir haten all Joers ee lo, ja déi lescht Zäit halt net méi, mee mir hunn de Chrëschtbeemchen ëmmer nach bis Januar stoe gelooss, also bis Neijoerschdag oder sou ëm de fënneften oder den Dräikinneksdag sou, do mol ugefaang de Chrëschtbeemchen ofzeriichten. Ech weess net, wéi maacht dir dat? Riicht dir dat ëmmer direkt wa Chrëschtdag eriwwer ass of oder bleift en och nach e bësse stoen? Well et ass jo e bësse schued, ech weess och net, mir haten de Bam Eisen aus Plastik bis den éischten éischten, dann gouf en erofgerappt. Jo ok, Plastik hate mir eemol, mee meng Mamm wollt halt ëmmer echter hunn. Witzeg war ëmmer, d'Kaz ass och ëmmer an de Bam gesprong an de Bam ëmgehäit. Eieieiei. Mee jo, wéi gesot, mir hunn am Fong den Beemchen ëmmer sou déi lescht Woch viru Chrëschtdag opgebaut an dann stoe gelooss bis den éischten éischten sou, jo. Melinda muss Silvester preparéieren I guess. Yes, eise Bam steet dowéinst méi héich op engem Dësch. Ah ok, ass awer och méi e klengen dann, well mir hunn ëmmer sou een vum Buede bis Plafong gehat. Ech mengen eemol souguer een dee sou grouss war, dass uewen dee Stär oder déi Spëtzt halt net drop gepasst huet. Heute haben wir Besucher auf dem Campingplatz. Ok, dat ass manner wichteg, trotzdem maa mer haut och Dailies. Mee mir kucken eis lo un, ob mer brav woren, ob mer alles gemeet hunn, wéi et sech gehéiert an ob de Chris eis eng Iwwerraschung do gelooss huet. Dofir musse mer natierlech an eis Haus goen. Wéi gesot, ech hunn et explizit gëschter e puermol widderholl, ganz wichteg, dass der gëschter är Strëmp, déi der krut, un d'Mauer gehaang huet, well do misst elo eppes dra sinn. Sekunde mal, da ist ja was drin. Hui, ist das etwa ein Foto von Chris? Danke, lieber Weihnachtsmann. Yes! An dat ass e mega coolt Geschenk, well et kritt een einfach seng Foto. An do kann een am Fong gesinn, wéi bei all Bewunnerfoto, säi Gebuertsdag, säi Sternzeechen an esou. Ech hänken et just e bësse méi niddereg. Kann ech et, jo ok, dann hänke mer et dohin. Ech fannen eng besser Plaz dovun. Kann een iwwerens och ëmgestalten, also wann äech d'Rumm net gefält, normalerweis kënnt der déi änneren. Kucken ech mer och gläich un. Foto vum Chris. Huch, auf der Rückseite des Fotos steht ein in kleiner Schrift eine Nachricht. Geburtstag 24. Dezember, Sternzeichen Steinbock. Lieblingssproch, Ich bin ein frohes kleines Rentier. Ok. Cool. Bon, huelen ech mol mat, fir d'Rumm e bëssen ze veränneren. Jo, dat ass deng éischt Foto an Animal Crossing. Vun alleguer oder vun New Horizons? Ech denken New Horizons, ne? Ech muss do soen, et, ech kenne Leit, déi hunn 20 Fotoe vun 20 verschidde Bewunner, si hunn hinnen all Dag eng Kokosnoss geschenkt oder sou. Ech hunn dat och gemeet, ech kréie guer näischt. Also ech hunn nach net eng Foto vun engem Bewunner krut. Jo, vun New Horizons, jo. Keng Ahnung, ech hunn et och nach net gepackt eng Foto ze kréien. Sou, kucke mer eis kuerz d'Rummen un. Déi schwaarz ass cool. Déi ass nice, ech mengen déi maan ech souguer op déi Pastell. Dat ass méi sou metallesch, passt vläicht lo net sou. Pop ass och nice. Spillzeugméisseg bunt ass och cool. Silber ass jo edel. A Gold, Gold geet och. Ech denken ech huelen awer déi Pastell. Ja obwuel. Ja dach, ech mengen ech huelen déi Pastell. Ja, wéi gesot, een deen behaapt en giff hinnen all Dag eng Kokosnoss schenken an doduerch huet en d'Foto krut. Wéi gesot, hunn ech och probéiert, bei mir geet dat sou schnell awer net. Sou, mir hunn haut Orangen och am Shop fir ze kafen. Hu mer da wéinst roude Chrëschtdagspabeier? Nö, natierlech net. Hu mer natierlech net. Dat heescht, deet mer leed, mee déi Chrëschtdagskaddoen, déi crafte mer dann méi spéit réischt. Kann ech iech leider net weisen. Äh, jo, da maache mer mol direkt eng Foto vum Chrëschtdagsbeemchen. Ah, mam Anker zesummen, dat wär cool. Ja, Mann, Anker, komm. Looss eis eng Foto man. Wonnerbar. Hä? Nice. Guten Ecker, merci gesot fir zum Spielzeugtag. Äh, roude Pabeier brauch ech wéinst dem, äh, wéinst dem Geschenkrezept. Hei. Äh. Do. Rot Geschenkpapier. Ja, ech hunn Blue Musek de Moment dran. Ja, ech weess, also ech hunn et jo gëschter schonn e puermol gesot, ech verstinn net, firwat een net Festtagsgeschenkpapier als Rezept fir déi Kaddoe gemeet huet. Da kéint éischtens jidderee se zu all Zäit craften an zweetens, menger Meenung no wier et besser, also keng Anung, eventméisseg gesinn, mee keng Anung wéi dir dat gesitt. Sou, ech hunn hoffentlech eng Werkbank hei, well ech hu lo vergiess d'Foto umzegestalten. Misst awer eng hunn. Ja, kuck hei. Déi stelle mer kuerz an d'Haus. An dann maache mer eis Foto e bësse méi schéin. Äh, dat hues de vun de Ballonen, I guess? Nee, dat hues, dat krut ech vum... Krut ech dat vun de Ballonen? Nee, ech krut dat vum Jingle. Hien huet mer dat ginn, mengen ech. Dat Rezept krus de vum Jingle. Nodeems de, mengen ech, all Kaddo ausgedeelt hues. Sou, umgestalten. Also, oder ech weess et elo net méi. Mee ech krut gëschter am Ballon, meng ech, den Tannenbaum. Mee d'Geschenkdénger krut ech vum Jingle. Ech kann dat och eng nokucken. Hallo. Wann et sou ass, dann ass et ok. Mee ech war der Meenung, dass een et vum Jingle krut huet. Dofir misst ee mol Toy schreiwe kënnen. Also de Schlitt krut een. An d'Geschenker, dach. Du krus och. de Geschenkdénge vun him. Wann s de méi wéi d'Hallschent vun de Geschenker ausgedeelt hues. A wann s de all Geschenk ausgedeelt hues, kriss de däin Schlitt. Jo, ok. Nee, kee Stress, ass jo nach fréi. Sou, wat huele mer da lo? Ech géif virschloen, also et ass schwéier. Bunt ass cool, Pop ass cool an Pastell. Ech muss zwar soen, Pastell ass mer vläicht e bëssen ze vill faarweg an d'Rumm ass mer ze vill wäiss. Ech géif, denken ech, déi do huelen, Pop. Déi gesäit e bësse wéi Geschenkpabeier aus. Déi kënne mer eis hei da schéin ophänken. D'Fro ass halt just wou. Oh nee, wat hunn ech? Oh nee, ech hunn do eppes ouni ze wëllen an d'Lager gestach. Ech mengen et war eng Téikan oder sou. Ja, ech mengen et war déi do. Upsala. Sou. Ech wollt am Fong Plus drécken, net Y. An dann denken ech hänken ech en hei iwwert d'Dier. Krut gëschter vum Ballon een Leuchtgeschenk dowéinst. Ah ok. Giel a sëlwer Kaddospabeier nope lull. Schécken der deen mol gläich via Post give me a second. Ah eent waats de schon hues oder wéi? Ok. Vläicht fanne mer jo dat eent oder anert DIY haut och nach. Ech denken den Jingle, waart mol, wat steet do? Do sti Bicher, ne? Hei uewen, hänkt en do gutt? Ech denke schonn, ne? Jo, ech denke fir haut hänkt e gutt do. E kritt nach eng besser Plaz wann ech hei d'Chrëschtdagsdeko erëm wech huelen an nei opriichten. Mee wéi gesot, ech loosse mäi Chrëschtdagshaus nach bis Januar, bis de sechsten, wann Dräikinneksdag eriwwer ass. Soss ass jo e bësse schued. Jo, Crafting Table ka stoe bleiwen, huelen ech herno fort. Wat mir elo nach maan sinn e puer Dailies. Äh, jo, iwwer de Strand goen, kucken ob den Rainer vläicht Loscht huet ze kommen. Nö. Wëll natierlech net kommen. Kucke mer de Strand duerch. Jo, an mir bauen natierlech eis Schnéimännecher. A ginn eis Schnéiflocke sichen. Nope. Keng Chance, keen Gulliver do. Ey, den Huschke! Der Spielzeug mag vielleicht vorüber sein, aber etwas Magie liegt noch immer in der Luft. Du und der Weihnachtsmann, ihr habt diesen Tag zu etwas ganz Besonderem für mich gemacht. Ich weine nicht, keck wie. Ich führe meiner Haut bloß Feuchtigkeit mit Hilfe meiner Augen zu. Ah jo, dat ass och eng nice Excuse. Ey, du bass do, ok. Also wann een Loscht huet Teppecher kafen ze kommen, sot Bescheed, da man ech déi einfach op. Ech hu lo keen Zwang dofir. Ah, an jo, ech muss och nach zwee där Dung Beetles fänke fir d'Statue. Mee ok, ass net de leschte Schnéiball dee mer gesinn. Ech hoffe mol dass mer de perfekte Schnéimännchen hikréien. Wann net ass et haut on stream ass et mer egal, mee wann ech net on stream sinn dann resetten ech einfach d'Spill a maan en neie Schnéimännchen. Mee onstream muss mer dat déi Challenge packen. Post ass geschéckt. Ah ok, ma villmools Merci. Sinn mol gespannt wat do kënnt an euh nee hunn ech mech lo verbaut. Kréien ech deen nach gerett? Jo kréien ech nach. Uff. Ja also wéi gesot mir schaffe rëm mat den Aen. De Kierper halt bis uewe bei dat éischt Aen. Ech mengen dat ass och de Maximum, méi grouss kann d'Schnéibull och guer net ginn. An jo de Kapp halt ënnert mengen Aen. Just drënner. Sou, a meng Schnéimänncher déi rutschen och ëmmer méi Richtung hei, ne? Ech muss mol bëssen ufänken erëm hei hannen ze bauen, well jo, soss falen déi geschwënn alleguer d'Klipp erof an ech ka keng Bäll méi bauen. Sou, dee misst relativ grouss sinn. Kucke mer enker kuerz. Gesäit relativ gutt aus. Hoffentlech kréie mer mol endlech déi Glacen do. Déi géif ech nawell ganz gären hunn. Zum Gléck fänkt en net u mei duebel Items ze ginn, dat wär e bësse sad. Mee bon, hie speichert déi och iergendwéi direkt an den, also den Schnéi huet iergendwéi Internet a sech, well hie sent eis déi einfach direkt op den Handy. Déi kënne mer leider och net eiser traden, déi muss mer, do huet Nintendo strikt eis opgedëscht, dass mer wierklech Schnéimännercher musse bauen, well do kënnt der net soen, jo ok, tauschen ech mer einfach bei engem Kolleg. Dat funktionéiert net. Fannen ech awer och gutt, dass Nintendo endlech ufänkt déi ze belounen, déi och wierklech spillen. Ech mengen och beim Toy Day, dat ass jo gutt, d'Leit hunn zwar mat den Zäitzonen e bësse gefuddelt, mee trotzdem, virum 24 konnt keen dat Event starten a spoileren, respektiv schonn Items erfarmen, déi et normalerweis net dierfte ginn. Ech bin perfekt! Ah, perfekt. Du weess jo, wann s de all Dag mat hinnen schwätz, kriss de nach eng Sch. Jo, genau. Dat maan ech och lo gläich. Wéi gesot, déi Riesenschneeflacke kritt ee wierklech vill. Eistor. Ok, d'Eistor ass och cool. Dat kënne mer bei de Flughafe stellen. Ech hunn mëttlerweil méi Riesenstern. Schneeflocken wéi déi kleng. Déi kleng muss ech mer ëmmer farme goen. Sou. Deng rieseg Sternflocke. Ah, Sternflocke, Schneeflocke, goddammit. So, do kann ee wierklech genuch hunn, fir dat Ganzt ze bauen. Sou, elo nach kucken. Ähm, wat brauch ech dann dofir? 10 Schnéiflocken, déi mer alt nees net hunn. Da catche mer déi och nach, während mer eis Dailies man. Schnéimännche bauen hu mer gemeet. Ballon misste mer nach ofschéissen. Okay. Do ass schonn eng. An da kucke mer och an d'Bréifkëscht, wat de Ben eis geschéckt huet. Spillsaache goufen et lo keng méi beim Noob, ne? Do stoung einfach guer näischt. Ah dach, nee, dach, Quatsch. E Buch war nach ze kréien, ne? Oh, a mir hunn... Anscheinend hu mer och iergendeppes gemeet. Ah, de perfekte Schnéimann, ne? Ja, ja, okay. 10 perfekt Schnéimännercher gebaut. Dat heescht, mer mussen nach eng Kéier 10 Stéck man. Ok, tiptop. Wéi gesot, déi Method mat den Aen funktionéiert zimlech gutt. Ech maan déi einfach weiter an da misst dat ëmmer klappen. Ah, déi hu mer elo verpasst. Mee bon, dat ass net déi lescht, déi eis iwwer de Wee leeft. Do ass de Gelddéngen. Jo, wéi gesäit da bei iech de Chrëschtdag haut aus? Also bei eis ass lo de ganzen Dag zimlech roueg an dann Owend, jo, iesse mer halt nees iergendeppes. Ech weess elo net wat, gëschter hate mer Raclette. do kënnt hoffentlech e Chrëschtdagsrezept. Sou lues kréien ech e bëssen Paranoia wat dat ugeet, dass mer dat halt e bësse verpassen. Ah, de Grill, ah jo stëmmt, mir kréie jo nëmme Summersaache geschenkt am Wanter. Anscheinend grille mer en Owend. So. Wo sind Sternflock äh, Schneeflocken dann? Hm? Ech will eng héieren. Déi héiert een, déi klirren so. Ech hunn se net gesinn. Fucking Mistkäfer gehäit se mer bal déi zweet Bull erof. Den Troll. Ech däerf vläicht net lafen, well iergendwéi hunn ech d'Gefill, och wann ech laanscht lafen an e puer Meter fort stinn, despawnen déi Schnéiflacken. Da man mer halt bësse méi gemittlech. Ah, do ass eng. Also wéi gesot, ech kann d'Stad ëmmer nach opmaachen, wann der da Cesa wëllt besichen. Einfach Bescheed soen. Nach 6. Do ass eng. Oh, an do sinn der direkt zwee. De Markus säi Gaart huet nach eng. Ah. A mengem Gaart ass elo nach eng. Okay. Komm du mol heihinner. Ech wosst et. Ech wollt grad soen, mäi Kescher geet bestëmmt elo futti. Okay, dann lafe mer bis bei den Nook. Bis bei den Tom Nook. Oder brauche mer nach een? Äh, ja, mir brauchen nach zwee. An da kafe mer eis einfach en neien. Boah, hu erëm gefailt. Rip. Schnee. Oh, Post ass do. Oh, Post ass do. Merry Christmas. Ah, merci Ben. Och un dech e schéine Chrëschtdag. An wat hues du eis Schéines geschenkt? E Leuchtgeschenk. Oh, wéi geil! Okay, ech hunn d'Rezept leider nach net, mee wat... Waart mol, wou stelle mer dat hin? Oh, dat ass mega cool. Ah, ech wollt dat sou gäre craften, fir hei sou eng Chrëschtdagsstad ze man. Mä jo, kee Gléck gehat, ni krut. Mee déi Dénger si sou cool. Ech wëll och dat Rezept hunn. Ah, ech stellen et mol einfach heihinner. Ja, dat ass sou cool. Ech weess net, ob dat am... Ja, am Owends liicht dat halt. Ah, dat ass halt wierklech genial. Kann ee meng ech och ëmgestalten. Hätt ech sou gär gehat, wann... Ah, dofir bass de duerchernee ginn. Ah, ok, jo, verständlech. Nee, mee ech hätt wierklech sou gär dat Rezept och. Also, äh. Domat hätt ee sou schéin seng Stad kéinte rüsten. Jo, kann een natierlech och a puer Faarwe man. Oh, kuck dat mam Stär. Dat man ech. Dat stelle mer eis da wéinst nach heihinner. Well, ja. Villmools Merci, Ben. Gëtt och nach sou Chrëschtbeemchen an sou Stären déi een opstelle kann. Alles mega cool. Ja, Chrëschtdag ass elo eriwwer. Déi Rezepter misst een awer nach bis Januar kréien. Hoffen ech mol. Ja, ech denken awer schonn. An jo, hoffentlech hunn ech nach d'Gléck an kréien déi Rezepter all. Well ech hunn och vill gespillt elo déi lescht Zäit an trotzdem näischt krut. Mee bon, dat war och scho mat de Sakura-Bléien esou. Also grad de leschten Dag koumen, krut een dann nach iergendwéi alles. Ech kritt bei de Chrëschtdagssaachen och de leschten Dag nach enker alles. Mee da feelt et da meeschtens dann och nach un den, un de Materialien. Mir brauchen nach zwou där Schnéiflacken. Fir eis Tor ze bastelen. Voll an de Roboter geschlo. An do ass eis lescht. Okay, da crafte mer lo dat Tor. An ech man dat rout. Oder? Oder donkelblo? Ja, donkelblo wéinst Dodo, wéinst eisen Dodo Airlines. Da ginn ech mer just nach eng Kéier déi umgestallt Dénger sichen. An da si mer mengen ech bal duerch mat dësem klengen haitegen Chrëschtdagsstream. Wéi gesot ass halt méi ëm d'Foto gaang. Ech hoffen jidderengem gefält de mega gäile Kaddo deen e kritt. Ech fannen et op jiddefalls nice, och wéi een e kritt. Also stellt iech lo mol vir mer géifen net 2020 dëst Spill spillen, mee keng Ahnung 1990. wou et nach keen Internet gouf, also nach kee gouf, ne, net jiddereen Accès op Internet hat an och Internet net sou populär war, fir dat erauszefanne mat de Strëmp do, ech denken do hätte sech der puer mega gefreet, well se déi Strëmp direkt dekoréiert hunn an anerer hätte vläicht erausfonnt, dass no enger Woch réischt, dass do e Geschenk dran ass a ganz anerer, déi hätten ni vun där Foto gewosst. Wie weess. Well den Typ selwer ass jo am Spill dran, ne? Den Jingle respektiv de Chris seet engem jo, dass ee soll déi Strëmpen owends ophänken, well villäicht gëtt ee moies iwwerrascht den Dag drop, ne? Wéi gesot, dat wär sou eng cool. Äh, wat wëll ech? Ah, ech muss jo fir d'éischt craften, stëmmt. Ah, dat wär sou eng cool Saach gewiescht, mee bon. Dat ass hautzedaags halt leider net méi méiglech. Ech mengen, mee fréier, dat war schon zimmlech cool, ne? Wat een net alles virgespoilert krut. Oder am Internet jiddereen den Éischte wëll sinn, deen eppes rausfënnt. Ah, et gëtt mer guer keng rout. Okay. Ah, et gëtt mer wierklech guer kee rout. Okay. Bon, mir huelen dat donkelblot. Ah, ech brauch der 7. Äh. Ja, d'Leit mussen et just liesen, ja. Ah, da gëff mer mol nach eng Kéier där Dénger. Äh, sou lues misst een do och e bësse méi ubidden, also keng Ahnung, en Zéngerpak oder e Fofzegerpak vu mir aus souguer. Mä bon, geschitt anscheinend net. Dann ass dat sou anscheinend ganz okay. Umgestalten. Ja, bon, et gëtt keng rout, dann huele mer einfach dat donkelblot. An da gi mer dat opriichten. Auerméisseg. Kënnt vläicht nach e Kaddo ier mer de Stream beenden. Hoffentle mer emol. Da ist Tor heihinner gestallt. Ja, méi geet net, okay. Ass awer ganz okay sou. Dach, dach. Ja dach, dat gefällt mer ganz gutt. Ech maan puer där Toren méi spéit an bauen halt d'Ëmrëss vun der Gelaterie déi ech fir de Summer wëll hunn. Dat dauert awer nach bëssen, dat ass nach e Projet fir elo Januar, Februar. Am März steet déi dann. Ja, an da komme mer sou lues awer sécher iergendwann an den nächsten 3 Méint. Ups, pardon. Äh, ja, sou lues awer sécher komme mer dann zu eisem Final Part. Dann hu mer wierklech e ganzt Joer Animal Crossing gespillt. All d'Events, denken ech, oder déi meescht Events hu mer on cam. A mir haten relativ och vill speziell Streams. Dat eenzegt wat elo e bësse kuerz komm ass sinn déi Mystery Islands, mee ganz éilerech ech sinn och kee grousse Fan dovun. Also keng Ahnung, du sichs dech do zwou Stonnen dout bis dass de déi Insel fonnt hues déi s de wëlls oder Bewunner do sichen. Gutt ech hu mer déi meescht mat Amiibo achieved. Mee jo, dat ass dann eppes, dat gouf et hei dann halt bësse manner. Trotzdem hate mer awer och Island Parts. Mir haten déi Spanneninsel fonnt. Oder den Oliver huet eis jo eng Kéier invitéiert op eng, déi och e bëssen tricky wor. Nix Final Part, jo natierlech, Animal Crossing geet natierlech och nom Mäerz ëmmer an ëmmer weider, mä bon dono wäert et halt esou sinn, also nom Mäerz ass dann wierklech Schluss, ne, also wann 20 Mäerz kënnt nach eng Kéier de leschte Stream An wann dann sollt tatsächlech eppes geschéien, wat mer nach net haten, also en neit Event kënnt oder de Koffi gëtt mol endlech bäigefügt, jo da si mer natierlech erëm do, da geet et natierlech erëm weider. Mee ech melle lo keen zweeten Chrëschtdagsstream oder en zweeten Halloweenstream an esou, na. Ja, Rainer Part, ja, dat gëtt scho richteg, äh, also dofir misst Rainer mol enke kommen. Also wéi gesot, bei mir ass deen, ech weess net wat ech him gemat hunn, mee bei mech kënnt en absolut net gär. Do hunn ech leider keng Chance. Ech muss mer d'Biller ëmmer hei um Discord Channel erschnorren. Allgemeng och wat d'Museum ugeet, also alleguer d'Fësch, alleguer d'Käfer an alleguer déi Meerestiere ass am Fong kee Problem, mee d'Biller all ze hunn, wow. Also ouni time travelen, ouni deen Rainer ze sichen, Respekt ne, also puh. Vervollstännege mer och iergendwann, hoffentlech nach elo déi nächst 3 Méint. A wann net, gëtt et halt wéi gesot en Update-Part, wann de Museum fäerdeg ass. Ech weess elo net wee vun eis méi wäit ass Ben, ob s du méi Biller hues oder ech. Ech kann der just soen dass ech hunn zwar relativ vill ausstoen, mee ech hunn awer och ganz selten den Rainer bei mer. Ja. Also ech hunn zwee Biller duebel. Also wann een e berühmt Gemälde oder Blumengemälde brauch. Bei dir hat ech gekuckt Ben, du brauchs keent vu béiden. Ech war bei dir an dem Musée wou d'Euphemia bei der war. Mee en aneren deen et brauch, jo kann siche kommen. Dat sinn alles keng Fakes. Alles original. Sou, ech waarden am Fong nach op e Kaddo. Mä och Kaddoen hunn net wierklech den Interêt ze kommen. Obwuel, ka sinn, dass ech grad een am Hannergrond héieren. Mol kucken. Hä? Ech hat geduecht. Oder ass dat de Wand vum Strand? Ah, schéint de Wand ze sinn um vum Mier. Geheimnis Bürste krut ech virun 3 Deeg. Soss awer nix richteg gewiescht. Okay. Bücherstapel. Oh, kuck, ginn och nach Rezepter an deene Glieser, déi mer nach net hunn. Nice. Wéi gesäit dat aus? Dat brauch ee mengen ech och souguer fir eppes Spezielles ze craften, oder? Oh, dat ass souguer mega cool. Ah, mir brauche 5 Bicher. Ah, an d'Buch muss ee selwer och craften, kann dat sinn? Well ech menge mam Buch kann een och sou e Bicherregal man. Relativ opwänneg an d'Leit benotzen dat relativ gär fir Haiser ze bauen, also fir déi richteg krass Stied do ze man. Also déi wierklech net méi wéi Animal Crossing ausgesinn, sou wéi de Video deemools sot. Mee heavy, also dir kënnt wierklech krass Saachen man an Animal Crossing, wann der kreativ sidd mat a mat deenen Items schafft, déi mer halt leider hunn. Na, net hacken mengen ech elo, ech mengen elo net alles anenee bauen an d'Stad halt sou zouhacken, dass dat iergendwéi ausgesäit wéi e Gebai. Mee et kann een och sou normal dat man. Een huet zum Beispill en Zuch gebaut, andeems en halt sou lauter Schief unenee gebaut huet an da Bänken dernieft. Dat huet wierklech gutt ausgesinn. Also wann ee japanesch Zich kennt, vun der Faarf hier an sou, vum Stil hier, dat huet wierklech nice ausgesinn. Laut dengem Meilenstein hues de. Ah, 15 Stéck. Ech wosst guer net, dass et dofir Meilensteinzieler gëtt. Wéi heescht dat? Mez Mäzenatentum. Oh Gott, liesen. äh, wéi eng Faarf huet déi Kaart? Äh, jeden Tag auf der Insel, wie war do drin? 219, okay. Äh. Ah, beliebter Brieffreund. Was sind wir da drin? 63, okay. Äh, hilfsbereit. Das dauert noch ein bisschen. Do war et nees erop mat der. Äh. Warte mal, äh. Schön verpasst. RIP. Ah, do. 14 vun 20. Wéi ginn et nëmmen 20 Stéck? Hä? Ah nee, et ginn der méi, oder? Boah, ech hunn ee manner wéi s du. Cool. Mee, äh, hä? Et ginn awer méi Konschtwierker wéi nëmmen 20, oder? komesch. Giff mech elo, giff mech elo erschrecken, wann mir wierklech nëmmen nach 6 Stéck feelen. Nee, et ginn der méi. Och wann een ëmmer op déi fake Vergläichssäit do geet, sinn der dach vill méi, oder? Ja, et sinn der méi, ne? Et ass just komesch, dass déi Karteikäertchen nëmmen op 20 leeft. Sou, wou sti mer? Bei 21, ja. Ech menge mir hu kee Gléck, et kënnt kee Geschenk méi. Ech spille fir mech halt nach, farme e bësse Kaddoen. Ja, wat heescht farmen, ne? Ech waarden halt um Strand de ganz Zäit bis dass Kaddoe kommen. Mat bësse Gléck kréie mer jo dat eent oder anert Chrëschtdagsgeschenk nach. Ah jo, okay, du hues der eng Lëscht gemaat, wou s de genau weess, wat der nach feelt. Ja. Misst ech mer och un uschafen. Soubal een en Bild um Server wech gëtt, stierz ech mech ëmmer drop. Ëmmer direkt huelen man an da réischt kucken. Ëmmer direkt huelen an da réischt kucken ob Bild hunn oder net. Jo de Jakob kéint mer nach besichen, mee ech mengen d'Waasser ass dofir e bëssen ze kal. Dat man mer da léiwer en aneren Dag. Aziza, wéi gesot, ass nach bei mer. Ech kann d'Stad nach enk opman, wann nach ee laanscht wëll kommen. Einfach Bescheed ginn. A fir de Rescht denken ech si mer fir haut duerch. Ja, roude Geschenkpabeier hunn ech leider net fonnt, kann ech iech also net weisen. Ass bësse schued. Hätt een menger Meenung no missen anescht maan, mee ok. Hei am Geschlitt läit jo näischt, ne? Nö. Gutt, kucke mer eis den Tom Nook nach un. Huet deen nach seng Chrëschtdagsmutz un? Ech mengen net. Fir deen ass Chrëschtdag schnell Business. An elo ass schonn den, dat nächst um, um Plang. Da kucke mer nach schnell hei, ob mer hei eppes Neies Flottes gëtt. Oh jo. Ah, besondere Ware. Ah, nee, gëtt näischt Interessantes. Postere si mega cool. Merci Ben fir de ganze Scannen. Hues de der eigentlech lo déi Serie, déi ass jo re-released ginn, hues de der déi eigentlech lo gegönnt komplett? Oder feelen der nach ëmmer Reien? Yes, okay. Ech denken, mer sinn duerch. Wéi gesot, ech soe villmools Merci fir d'Nokucken. Äh, ja, wéi gesot, dir kënnt jo gären an d'Kommentarer schreiwen, wéi der dee Kaddo fannt, deen der haut krut. An da gesi mer eis halt, jo, definitiv nach, jo, déi nächst Woch gesi mer eis nach mat puer Streams rëm, wahrscheinlech. Definitiv den ähm, 31. an den 1. Januar, do maache mer eng Nuit Blanche. Do wäerte mer bis 5 Auer moies, also mam de Reset wäerte mer do mat gesinn. Ech bleiwen do on Stream an op, bis dass mer de Reset hunn an bis dass et dann net méi geet. Ech versiche wahrscheinlech vun 8 Auer owends den 31. bis 10 Auer moies den éischte Januar ze streamen. Also dat gëtt en heavy laangen Animal Crossing Stream. Ech weess och net wat mer do genau man. Et ka sinn dass mer einfach Animal Crossing am Hannergrond lafen hunn an niewebäi nach aner Saache man. Keng Ahnung, ech weess et nach net. Mee op jiddefalls den Haaptfokus wäert op Animal Crossing leien. Also ween do Loscht huet Saachen ze man. Vläicht huet jo een seng Minispillinsel gebaut. Mat deenen Labyrinther an Dojo Geschichten, da kënne mer sou eppes jo besiche goen, wee weess. Oder mir kucken eis einfach Stied un an den Dream Codes, well do gëtt et jo och mëttlerweil vill Stuff. Also wat mer genau man ass nach net bekannt. Wann der Virschlo hutt, sot Bescheed. Wann net, wéi gesot, iwwerleeën ech mer nach eppes. Mä déi puer Iddien, déi elo am Raum stinn, jo, kann ee gutt ëmsetzen. An am schlëmmste Fall maache mer Meileninselreesen. Mä bon, dat, dat gëtt vläicht e bësse monoton a langweileg. Dat gëtt vläicht näischt. Mä gutt, ech soen dann Merci fir d'Nokucken. Ähm, bis dann an tschüss. E schéine Chrëschtdag nach gewënscht. An dann äh, feiert nach weiter schéin. Bis dann.